tajuk empat atau judul jih, Lanjutkan Perjuangan 1976. Di sinoe nyoe bahasa gob ikheun nyan, unstoppable, unstoppable, unstoppable nyan arti jih unstoppable of the struggle dalam bahasa Inggris. Perjuangan yang hana berhenti. Jadi, oleh droe geuh Paduka Yang Mulia Al-Mukarram Al-Syahid Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro selaku deklarator Aceh Merdeka 1976 bak uroe 4 Desember 1976. Beliau salah siboh, salah sidroe pimpinan revolusi Islam. Ureuëng pugoe keulayi, ureuëng peugisa keulayi huköm Allah di muka bumoe Aceh, sekalipun uroe nyoe le that bijéh-bijéh lanang, bijéh-bijéh blah di laôt, nyang dikeureuja saban ngon bijéh-bijéh lahé di Aceh, sekalipun jih lahé di Aceh gohlom teuntée jih bansa Aceh. Karena syarat jeuet keu bansa Aceh cukup jeulaih. Kayém tadeungoe diskusi geutanyoe. Karena setiap bansa di muka bumoe nyoe, jih na peradaban, na huköm, na sejarah, dan na etika, ikheun rule of law, ikheun lam bahasa Inggris. Jadi, ketika bansa Aceh lahé di Aceh, keturunan Aceh, darah Aceh, diseutôt rauh indatu, arti jih huköm negara Islam Aceh, nyang geukheun bansa Aceh. Uroe nyoe jeuet takalon, mulai gubernur sampai keuchik, nyan lumo di Aceh dan lamiet Jawa dan sarong Jawa gaki sipa-i. Lahé di Aceh, bijéh Aceh, tapi jih tunduk dan patuh di bawah huköm Pancasila. Nyan mamadu lumo, nyoe keuh wali. Nyoe keuh lôn bui. Ka jeulaih. Jadi, bék tapeugah nyan ureuëng geutanyoe lé. Sabab jih hana lé dipeutimang negara Islam Aceh, nyang dipeutimang nanggroe Pancasila. Nyoe keuh lôn bahasa kasa nyan syirik. Ka ipeudua Tuhan, nyoe keuh lôn bahasa kasa kafé. Sabab hana dimuhuköm lé ngon huköm Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man lam yahkum bima anzalallah wa ulaika humul kafirun. Sibarangkasoe hana dimuhuköm ngon huköm Allah jih kafé. Nyan wali keudroe Paduka Yang Mulia geupeuteucap ata nyan. Nyan surah Al-Baqarah ayat 44, 45 dan 47. Wa man lam yahkum bima anzalallah wa ulaika humul zalimun, zalim. Wa man lam yahkum bima anzalallah wa ulaika humul fasiqun, fasik. Nyan uroe nyoe di Aceh nyang keureuja bak sipa-i, hanjeuet tanyoe tatoleransi ngon ureuëng kafé, ngon ureuëng fasik, ngon ureuëng munafék. Hai zalim, fasik. Zalim, fasik sama dengan munafék. Jadi, meunyoe na ureuëng dijak kieh surah Al-Maidah nyan, berarti saban jih jak teuntang Allah. Hana kalimat kieh di sinan. Sabab le that uroe nyoe, Teungku Pancasila dikieh ata nyan. Karena ipeugah Jawa nyan Islam. Dengan dimucap dua kalimat syahadat, dipeujak rukun Islam, dipeujak rukun iman, tapi jeuet ikoh takue bansa Aceh neuteurimong. Jeuet icok nanggroe Aceh neuteurimong. Hana lé neulawan, jeuet neuteurimong. Nyoe di sinoe keuh peureulée talanjutkan perjuangan wali 1976. Nyoe sesuai ngon judul, jroh that nyoe judul jih. Nyoe kon keuheundak lé Teungku Buni nyoe. Nyoe peurintah Allah melalui hati Teungku Buni nyang wajéb tadukung meusaban-saban teuma mandum. Jadi jeulaih. Jadi hana toleransi perjuangan Islam Aceh dengan kafé blah di laôt. Termasuk antek jih uroe nyoe nyang ka jeuet keu gubernur, keu waki, keu bupati, keu waki bupati. Walaupun jih pernah mat budé, tetapi leubeh keuji jih lom ngon ureuëng hana mat budé. Karena di sinan deuh. Di mat budé nyan hanya sebagai propaganda. Di mat budé nyan hanya sebagai zalim, fasik, kafé. Uma bék neupeukafé gob, bék neupeukafé droeneuh, supaya bék cikok babah lidah droeneuh, bah cikok babah lidah lôn. Lôn nyang peugah nyoe. Sabab propaganda sipa-i uroe nyoe, itamong rot Teungku Pancasila, ka abéh jak peuyô ureuëng Aceh hanjeuet kheun kafé keu ureuëng. Nyan propaganda geukheun, propaganda itamong lam Islam. Nyang awak peubloe-peubloe ayat, nyang awak peubloe-peubloe doa, uroe nyoe ka kaya raya. Dikeureuja saban ngon para pengkhianat perjuangan Aceh nyang dipeuhaleue darah bansa Aceh, dikoh takue lé bansa blah di laôt nyan. Cukup jeulaih bahasa lôn kan? Jih keu lé bansa Aceh. Karena jih hana ipeutimang nanggroe Aceh, hana ipeutimang huköm Allah. Ipeutimang huköm. Nah, nyoe ka trok lom. Soe nyang ék tôb mic aju. Lôn agak disiplin bacut. Bèk treuk neupeugah lôn kreueh. Soe nyang ék tôb mic aju, treuk watèe geubi watèe barô beuet saleuem. Nyan beurata grup lagèe nyan inoe, payah peugöt. Bèk teungoh gob peugah, "Assalamualaikum." Jadi poin jih uroe nyoe, soe mantong nyang hana dimeuhuköm huköm Allah jih kafé. Hana alasan. Han patéh jak u Brunei Darussalam. Likon sombong, lôn ratieb Jumat kuat seumayang iho. Lat batat kaya batèe nyang udép di huköm Islam Brunei Darussalam tunduk dan patuh kepada huköm Allah. Termasuk Canggu. Dilindungi oleh huköm negara Islam. Pakon di Aceh cuma huköm Islam keu ureueng Aceh, tapi keu Cina ipukek lubô, hai peue ipukek lubô, itu luweue tu'en. Batak, peue nyang awai, lawét nyoe rata hotel na minuman kreueh, iboh lam ceriek, ipeugah ié teh, padahai si ié bieh. Rata lonte online, rata hotel di Aceh nyan, na soe nyang kontrol? Karena pakon? Islam nyan ka jeuet keu alat propaganda sipa-i nyang dikurbankan teungku-teungku Pancasila. Watèe tatarek garéh, soe nyang menghambat perjuangan Aceh merdeka di Aceh? Ureueng Aceh nyang tunduk dan patuh kepada huköm sipa-i. Nyan keuh nyan nyang hambat perjuangan, nyang hambat kemerdekaan bansa Aceh. Soe mantong, hana piléh peureuet. Peu kheueh dari dayah, peu kheueh dari GAM, peu kheueh dari MUNAK, peu kheueh dari HUDA, peu kheueh dari MPU. Mamandum bijéh-bijéh Aceh nyang tunduk dan patuh di bawah huköm Pancasila, nyan keuh manusia nyang hambat kemerdekaan Aceh. Nyan keuh penyakit, penghambat, penghalang, dan parasit perjuangan. Meunan ilèe, tetap semangat istiqamah, wajib lawan. Jeuet tadiskusi. Lôn puwoe keulai bak MD. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Göt, jroh, teurimong geunaséh Teungku Agam nyang ka lheueh neupaparkan droeneuh, teurimong geunaséh that. Göt, jinoe tajok bak Teungku Murdani, neutulông buka mic Teungku Murdani, peue ka neupaham peue-peue nyang ka geupeugah di Teungku Agam. Göt, silakan Teungku Murdani, watèe keu droeneuh 2 minèt Teungku Murdani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, gurèe. Lôn sangat terharu nyang bahwa neupeugah droeneuh, uroe nyoe bideueng-bideueng peujuang 76, teumasok uroe nyoe ka tapeugöt seumangat lom dalam hal nyoe beulagèe biasa lom, lagèe almarhumah, almarhum nyang peulaku awai. Tapi seubalek bak nyan gurèe meunoe, karena posisi uroe nyoe ka tateupeue, toh antek, toh peungkhianat, toh nyang beutôi-beutôi keureuja, toh nyang beutôi-beutôi item keureubeuen, ka lhèe macam, peuet macam fakta uroe nyoe nyang tabaca di Aceh. Uroe nyoe bak tapilah-pilah nyan gurèe. Meunyoe haba nyang ka tapeugah nyoe teumasok kan haba diplomasi, hai toh contoh diplomasi eunteuk. Dalam hal nyoe, dalam keuseuharian tanyoe tabaca. Meunyoe ureueng jinoe le that ka hana lé sadar. Meunyoe óh tingkat tasumbu ilèe seulapeh, meunyoe beutôi-beutôi gobnyan beutôi-beutôi waras, kan payah tapeugah haba-haba nyang leubeh meukeunong lom. Tapi meunyoe bak lôn teumike gurèe nyoe uroe nyoe rakan-rakan di Aceh, payah tapiléh-piléh gurèe nyang jeuet tameungon nyang han jeuet tameungon. Nyan ban sagai prinsip lôn gurèe. Tanggapan droeneuh gurèe? Oh, peue MD langsung, peue na ureueng laén lom? Kiban Teungku MD? Göt, langsung ju Teungku Agam, nyak sidroe-droe ngat jeulaih-jeulaih aju nyan meunan supaya ngat geutanyoe deungoe mungkin na nyang kureueng paham, supaya ngat jeuet geupahami nyang leubeh maksimal. Göt, Teungku Agam, nyang watèe ka lôn peusilakan keu droeneuh Teungku Agam. Göt, terima kasih keu Teungku MD, keu Teungku host dan nyang ulôn peumulia Teungku Murdani Agam. Hai nyang droeneuh peugah nyan, mamandum ureueng na peurasaan ata nyan. Nyoe kan tadiskusi geutanyoe. Tapi na ureueng watèe tapeugah haba nyoe han ék deungoe, nyang han ék deungoe. Meunyoe memang MD neukontrol, yub nyoe lôn kalon na PD Putra Pija nyang pat. Meunyoe han ék deungoe, yub alét mai keudéh ju. Dan sabab peukara Aceh Merdeka nyoe hana main-main. Ataupun blok.